West Karbi Anglong Hamren arongsopi Hithibarim adung Rongbong Ronghang pathu aklam along hambi kepathu aseke kachipi amei along man kedo VDC Chairman Joysing Kro lapen CDO Ansuman Bordoloi lapen Award Commissioner Moniram Teron lapen danglok kethe keding atum alohi aman pen chetongdunsi mei ardi pidun. Methang Karbi kepathu ason ason do-o apotsi penang an kepathu ason ke kachinine si ke-onglo pu mathasi Cultural Affairs Department atum patirpi ponsi pini akejoi pen seke piponlo. Karbi Autonomous Council Art and Culture Department EM in charge Surjya Rongphar lapen department officers atum labangso ajai mek dengponsi pini kangdung ti arni lo. Lasi kadokave penang Karbi ariso atum chetonglo. Thekponlo pusi ningthelo. Hambi pathu abangke lake tini jangjang asonlo Karbi a. অসম চৰকাৰৰ সাংস্কৃতিক পৰিক্ৰমা বিভাগ আৰু কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদৰ art and culture বিভাগৰ যৌথ সহযোগত আজি 7 দিন ধৰি হামৰেণত পুৰণা বজাৰ ফিল্ডত কাৰ্বি পৰম্পৰাগত ক্ৰীড়া হাম্বি নামৰ এটা ক্ৰীড়া, এই খেল ওপৰত 7 দিন ধৰি ৱৰ্কশ্বপ হৈছিলে। আজি সামৰণি অনুষ্ঠান আৰু খুব সুন্দৰ হৈছে, ভাল লাগিলে। আৰু আমি ভাবোঁ এনেদৰে এইবিধ ক্ৰীড়াৰ প্ৰসাৰ প্ৰসাৰ তথা সংৰক্ষণ হৈ থাকিব। Hamren pen Chandra Singh Ronghang report, KTV News.